Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Rukun nèka penting. Lah, anapa orang panèka kadhâng ta' rukun? Anapa ma' bâdâ orèng nèka ta' rukun? Karena kadhâng ka'dinto ada salah sèttong pihak ini yang menjadi pemicu kenapa kerukunan ka'dinto kadhâng tercabik-cabik. Karena ada yang merasa tidak dihargai. Orèng ta' rukun, ta' akor, nèka bâdâ salah sèttong pihak yang merasa tidak dihargai. Takmir ta' rukun, karena kadhâng-kadhâng bâdâ sè tersinggung merasa tidak dihargai. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lah, orèng sè aromasa tidak dihargai nèka kadhâng-kadhâng ka'dinto kèng ta' ngartè ka hakèkaddhâ manossa. Yaktèna manossa nèka ngartè ka hakèkaddhâ manossa, dia tidak akan pernah tersinggung karena tidak dihargai. Karena arghâna manossa panèka mon lakar la larang, èarghâi ta' èarghâi pagghun larang. Manossa nèka ta' jhâu bhidhâ bân pèssè. Mon lakar la nilai ya 100.000, pakellar sè èkemmè'è kocèng pagghun 100.000. Mon lakar la nilai 1.000 rupiah, semprot dinnya' ro'om, onjhuk ka attas langngè', pagghun 1.000 rupiah. Mèlè ka'emma sampèyan, 100.000 kemmè'è kocèng, 1.000 rupiah semprot nya' ro'om? 100.000 kemmè'è kocèng, 1.000 rupiah semprot nya' ro'om. Dinah makè kemmè'è kocèng kor 100.000, wah. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Nèka akhlakka Kanjeng Nabi agak. Coba lihat, ketika Kanjeng Nabi ke Taif, tidak ada anjing masuk ke Taif diusir oleh penduduk Taif. Tak ada. Nèka Nabi palèng moljâna manossa maso' ka Taif, èpadâ'aghi bân rèng ghilâ, diusir, dicaci maki, sampai berdarah-darah Kanjeng Nabi Muhammad. Napa Kanjeng Nabi peggel ka rèng Taif? Tidak. Ta' peggel Kanjeng Nabi. Walaupun malaikat menawarkan, "Torè Rasul, torè Kanjeng Nabi, ghunong ka'imma sè èkasokanè ajunan sè èonjhâpaghi ka rèng Taif." Ella malaikat. Ghulâ kasambu' kèya ma' bâdâ malaikat peggel nyan ghulâ. Nyan malaikat ta' peggel, ta' èngghi. Nèka bukti jhâ' bahwa kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad panèka ngongkolèn kamoljâ'ânna malaikat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi nè sè molar dâri Taif, sè èkamolar nè bânnè polana dicaci maki, dihujat oleh orang Taif. Sè èkasossa Kanjeng Nabi sè sampè' molar, tako' èdukânè Allah karena membawa misi tidak sukses. Tako' panèka. Kor la jhâ' dukanè abdhina, Ghustè. Mon ghun polana èancan, dicaci maki, dihujat, abdhina rida. Karena ka'dissa' bânnè moso abdhina, ka'dissa' ommat abdhina. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad nèka rèng bhâghus, bhâghus asli. Bhâghus, bânnè kawè. Orèng bhâghus asli nèka èbhâghusin, ta' èbhâghusin, pagghun bhâghus. Man ahsana man asa'ahu. Orèng bhâghus sè asli nèka bhâghus bânnè ghun orèng sè kabhâghus ka abâ'na, tapè bhâghus ka orèng sè ta' bhâghus ka abâ'na. Nèka rèng bhâghus asli. Kèng mangkèn ta' patè paju mon sè asli nèka. Ghârusan sè palsu. Anapa? Sè asli larang. Kadhâng ta' paju, ta' kellar mellè orèng. Èngghi napa èngghi? Mon sè palsu, raghâ. Bahkan, terro onèng sampèyan, bhârâng asli ta' paju. Mon sè palsu, raghâ. Terro onèng. Ghighi palsu. Mon sè asli ta' paju. Nyoba sampèyan entar ka dokter ghighi. "Dok, masanga ghighi, sè asli napa sè palsu?" "Bâh, ma' bâdâ sè asli, ghellâ' bâdâ na'-kana' tabra'an ronto ghighin." Pola èpasangaghi, "Abullah, Dok, jhâ' pasang, din nyarèyaghi sè palsu bhâi." Kan sapanèka ta' èngghi? Kanjeng Nabi nèka bhâghus asli. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dâ' remma du'ana, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, parèngè pètodhu kaom abdhina. Bânnè moso abdhina, guys. Kaom abdhina. Ta' nganggep moso Kanjeng Nabi. "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Kèng ta' onèng ka'dissa'. Parèngè pètodhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, dhâddhi kaulâ bi' sampèyan panèka kadhâng-kadhâng tersinggung, marghâna ta' èarghâi orèng. Ghun ghârâ-ghârâ bâdâ orèng abâ' ju'-toju' è pèngghir lorong, bâdâ orèng lèbât ta' aghâlânon, la bârâ lè'èrra. Oh, Ana'na sapa rowa? Santrè dimma rowa, dâ' tatakramana. Ta' ghâlânon pèngghir lorong. Ta' osa, ta' osa ngo'-ngo'an sampèyan. Sampèyan ta' ghun mèkkèr abâ'na dhibi'. Sampèyan ta' mèkkèr karo sè ta' aghâlânon, sampèyan ta' onèng anapa. Karo la marè nyam-kranyam binèna dâri romana karo. Dâlla meng-meng ta' tao ka lorong. Èngghi napa èngghi? Èngghi, sampèyan lep-salèpan bi' orèng polana ta' ngalakson la boro lè'èrra. Empon pabhâghus panyangka. Sampèyan ta' onèng jâ' karo kalaksonna la samènggu matè ghi' ta' sempat mabeccè'. Èngghi napa èngghi? Èngghi la pabhâghus panyangka bhâi ghânèka. Abâ' nè marè, atè nè marè ta' terkotori. Allahumma shalli ala Muhammad. Polana mon atè nèka terros dikotori, maka atè nèka dhâddhi atè sè jhubâ'. Mon atèna jhubâ', maka akan memancarkan energi negatif. Mon atè nèka jhubâ' padâ bân bhâthang, Ma'. Bhâthang sabâ' lem butol, totop rapet. Mon bâdâ cor-bucorra, bâcengngè kèdhing kalowar. Tapè mon atè nèka bhâghus, padâ bânnya' ro'om. Sabâ' lem butol, totop rapet. Mon bâdâ cor-bucorra, ro'omma kèdhing kalowar. Bucor ka lèsan, lèsanna cacana bhâghus. Bucor ka kopèng, kopèngnga lebur ngèdhingngaghi sè bhâghus. Bucor ka mata, matana lebur ngabâs ka sè bhâghus. Bucor ka tanang, tanangnga ta' ghâmpang nyambu' bun-bânnè sè bhâghus. Bucor ka soko, sokona dhâddhi soko sè bhâghus. Ta' ajhâlân mon bânnè ka kennengngan sè èkaridhâi Allah. Bucor ka bengkong, bengkong dhâddhi bengkong bhâghus. Bâdâ bengkong ta' bhâghus, bâdâ kèya. Bengkong nakal nèka. Mon èajhâk ju'-toju' neng pangajiân, ghâliyâ' ka kabbhi. Mon èajhâk ju'-toju' neng bârungnga rujâ' Syahrini, makè satengnga arè istiqomah nonton. Bâdâ tadâ'? Wuh, akalambhiyân napa kènè? Mandhâr salamet, dâ. Èngghi orèng nè mon atèna bhâghus, sè kalowar dâri lèsanna bhâkal kongang orèng nèka ètanya'aghi dengan pertanyaan yang sama karena hatinya, kondisinya berbeda, jawabannya berbeda. Ètanya'aghi, "Yu, yu, kamma'a, yu, sampèyan, yu, sampèyan ma' andi' tatangghâ soghi dâ' nèka, yu?" Mon sè ètanya'aghi atèna bhâghus, jawabanna nyaman ka kopèng, "Dhu, Lè', arowa ma' ta' soghi, jhâ' lakè' binè' padâ bhâjheng ibadana, nom-tom istiqomah berjamaah, lakè' binè' padâ bhâjheng lakona pèlak ka bhâlâ tatangghâna." Nèka jawabanna orèng sè atèna bhâghus. Tapè mon sè ètanya'aghi atèna jhubâ' laèn, Pa'. Partanya'anna padâ, jawabanna ta', Pa'. "Yu, tatangghâna sampèyan ma' soghi dâ' nèka, yu. Ghenna' saod bâlâ." "Iyâ, kakè kèng ta' tao. Ko' makè soghi mon ghâ' rowa ta' terro." Ghenna' saod das-blindasanna, Pa'. Bân tao, arowa makè soghi engko' ta' terro. Ma' dâ' iyâ, arowa lakona ngobu tuyul, èkowa. Orèng nèka mon atèna bhâghus, terlepas sapora. Walaupun lakar la ngobu tuyul ongghu, orèng mon atèna bhâghus, dia tidak akan abir-biren ka jhubâ'na orèng, justru dia akan sibuk notopèn aèbbhâ tarètanna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Yu, tatangghâna sampèyan ma' malarat dâ' nèka, mon sè ètanya'aghi atèna bhâghus, jawabanna nyaman ka kopèng. "Dhu, Lè', arowa kèng èkabellas bi' Allah, ma' lè ghu'-lagghu' dhâmmang hèsabna neng è akhèrat, ma' lè dhuli maso' sowarghâ," èkowa. Mon sè ètanya'aghi atèna jhubâ' laèn, "Tatangghâna sampèyan ma' malarat, yu." "Bu, kakè ta' tao, arowa la abit la ècapo' tola," èkowa. Pas ècapo' pertanyaanna padâ, jawabanna ta', èngghi. Padâ so sampèyan, Pa', andi' binè, andi' lakè'. Ketika lakèna sossa, tako' binèna ta' endâ', polana sè asalla kolè'en konèng, pas aobâ beddheng marghâna alako malolo, galau kè' nyalèkè' ka sè binè'. Engko' celleng, yâ, Lè'. Mon atèna sè binè' bhâghus, enten ta' pangoca' ghârreng, "Bhunten, Ka', sampèyan ta' celleng, bhun ta' konèng." Kan sapanèka? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sè binè' galau kèya, polana sè asalla bodhina langsing pas aobâ langsung. Ghulâ lempo, Ka'. Mon atèna lakèna sampèyan bhâghus ngoca', "Enjâ', Lè', bân ta' lempo, ghun ta' koros," padahal jeddhut. Karna orèng mon atèna bhâghus nèka ta' pang-ghâmpang acaca, èkèr-pèkkèr ghâllu, nyakè'è napa bhunten. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, pemicu pertama yang membuat orèng nèka ta' rukun, ka'dinto para rabu, karena ada yang merasa tidak diharga. Lah, orèng sè ta' aromasa ta' èarghâi nèka karena dia ndak ngerti hakikat Manossa mon ngartè ka hakèkatta manossa, dia tidak akan pernah tersinggung karena tidak dihargai. Anapa Kanjeng Nabi ma' ta' peggel ka orèng Thaif? Karena Kanjeng Nabi sadar, tahu bahwa hujatan orèng Thaif, cacian orèng Thaif tidak akan pernah mengurangi secuil pun kemulja'anna Kanjeng Nabi Muhammad. Ta' kèra lowang tang kanabbhiyân rè ghun marghâna polana èosèr rèng Thaif. Ta' lowang tang kamolja'an rèya ghun marghâna polana èhujat, dicaci maki bân orèng Thaif. Kan mangkana Kanjeng Nabi ta' peggel. Ketika pernah sèttong bâkto Kanjeng Nabi sobbhu berangkat ka masjid, è tengnga parjhâlânan bâdâ orèng nyopaèn ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mèsem, bânnè maronyot. Mon teppa' ka sampèyan, ta' ènggi? Nentengngaghi arè. Kanjeng Nabi bhunten, mèsem Kanjeng Nabi. Padahal nèka copa sobbhu, Pak. Lho, bâjângaghi bhâi sampèyan. Nèka copa sobbhu, lho. Nèka copana orèng towa, nèka bânnè copana na'-kana'. Nah, ta' mon na'-kana' ghi' bâji', ghi' ta' patè bâdâ dusana kan, copana makè jâgâ tèdung, èsèyom seddhâ', ta' ènggi? Nèka copana orèng towa bu-sobbhu, mon pas marè ka dun-budun, leddhu' panèka. Tapi setelah mendengar kabar bahwa orèng sè lebbhâna arè nyopaèn Kanjeng Nabi nèka èkèdhing kabar bi' Kanjeng Nabi, jhâ' songkan, Kanjeng Nabi sibuk entar kaadâ', entar nyapot. Nèka nyamana orèng bhâghus asli, èbhâghusin, ta' èbhâghusin, pagghun. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ malem mangkèn ka'dinto akompola dhân kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ kecintaan kita dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga kita kelak diselamatkan oleh Allah kalabân kamolja'anna Kanjeng Nabi Muhammad. Kan pernah sèttong riwayat ècarèta'aghi dâri sahabat Anas ibni Malik. Sahabat Anas ibni Malik panèka kabulâna Kanjeng Nabi. È bâktona parappa'na abingkèngè Kanjeng Nabi, tao-tao Kanjeng Nabi nèka èambâ' bi' orèng A'rabi. Orèng A'rabi nèka orèng Arab pedalaman. Orèng Arab yang tinggal di pelosok-pelosok negeri Arab, kèng bi' rèng Madhurâ èobâ nyamaèn rèng Bidui. Nah, ka rèng Madhurâ nè cè' tokang mon soro ngobâ nyama. Bu, èngghi, Pak. Rèng Madhurâ nè ta' nèmo bhârâng anyar. Bahkan sè anyamaèn onta nèka sampèyan ngèdhing. Jhâ' sè anyamaèn onta nèka nyan rèng Madhurâ. È Mekkah nè tadâ' onta. È Mekkah nèka tadâ' onta. Sè bâdâ ibilun, jamalun, camel, nèka bhâsa Inggris. Onta nèka ghun neng Indonesia. Sèra sè anyamaèn? Rèng Madhurâ. Lambâ' bâdâ rèng Madhurâ entar ka Mekkah. Dâpa' ka Mekkah ta' noman nemmonè hèwan bâdâ neng Madhurâ. Arè hèwan apa ta' iyâ? Èkoca'a sapè, lè'èrra cè' lanjhângnga. Èkoca'a jhârân, bâdâ ghul-ghulna neng è tengnga'na. Kasambu' èsar-osar. Sè andi' teppa' ka rèng Arab, kalowar andi' bu-obuwânna èghâ-ghâghâ bi' orèng. Pas ètanya'aghi, "Man anta?" Ghu ta' paham cocong sareng Madhurâ. "Oh, onta rèya, iyâ, hebat." Engko' lakar penasaran molaè ghellâ', "Apa arèya hèwan apa?" "Man anta?" "Iyâ, iyâ, sakalangkong, iyâ dhâddhi arèya onta nyamana, kowa." Mon rèng Madhurâ nè lakar la hebat, ora. Mon bânnè rèng Madhurâ, dhu pas atawaf alèng-lèng kanan, mon bânnè rèng Madhurâ. Jhâ' rèng atawaf nè alèng-lèng kacèr, ghun rèng Madhurâ sè bângal alèng-lèng kanan. Dhing ètegghur, wah, manjella'. "Tè, sampèyan sala, tè, tawaf. Moarè kèrè bâri' malanna kakè ka engko', èbâ. Engko' bânnè kèng ta' tao, nèka tè sala sampèyan. Jhâ' orèng alèng-lèng kacèr kabbhi ma' pas sampèyan alèng-lèng kanan." "Iyâ, tao. Engko' bânnè kèng ta' tao. Engko' bânnè kèng ta' alèng-lèng kacèr. Engko' rèya ghi' bhuru alèng-lèng kacèr pèttong kalè. Arè pas lebbi dhâddhi bâllung kalè. Dhâddhi pabâliyâ polè sasèttong bi' engko', èbâ." Laèn akhèrra dhibi'. Kanjeng Nabi èambâ' bi' orèng A'rabi. Wah, dâ' ombâ', dâ' angèn. Wah, langsung atanya ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, mata sa'ah? Bilâ kiamat, ya Rasul?" Kanjeng Nabi sem-mèsem, bhunten ta' peggel Kanjeng Nabi. Makè lè' ambâ' neng è rong-lorong ta' peggel, èngghi ta' seddhi Kanjeng Nabi. Ta' tha-kantha atanya duwân bhâjâng, iyâ ta' tha-kantha atanya fardhona wudhu. Sè ètanya'aghi, Pak, bilâ kiamat, ya. Èparèksana bi' Kanjeng Nabi, "Bima a'dadta laha?" Apa bâ'na ma' nya-tanya'an kiamat? Apa yang kamu persiapkan kaangghuy ngadhebbhi kiamat? Ma' pas bâ'na tanya kiamat. "Bhunten, ya Rasul, abdhina ma a'dadtu laha bi katsratis shalah, wala siyamin, wala sadaqatin, wala amalin salih, wala ghairi dzalik. Bhunten, ya Rasul, abdhina tanya kiamat bânnè kèng cè' bânnya'na andi' ghânjhârânna solat sonnat sè bânnya', bânnè kèng cè' bânnya'na andi' ghânjhârânna powasa sonnat, bânnè kèng cè' bânnya'na andi' ghânjhârânna sadaka bân amal-amal soleh. Tapè abdhina ghun andi' modal sèttong. Walakinni uhibbullaha wa uhibbu rasulah. Abdhina ghun andi' modal sèttong, rasa cinta dâ' ka Ghustè Allah bân rasa cinta dâ' ka Rasulullah." Mèreng jâwâbhân ka'dinto Kanjeng Nabi bangga, Kanjeng Nabi senneng pas adhâbu, "Anta ma'a man ahbabta." Iyâ, bâ'na bhâkal apolong bi' sè èkalèburi bâ'na. Amin. Amin, Allahumma. Dhâddhi, kuatkan rasa cinta neng è dhâlem atè ka'dinto dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, agar kita ka'dinto diselamatkan oleh Allah kelak kalabân syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Amin, ya Rabbal Alamin. Dâ' remma bâ' mon koca' terro èkoca' orèng cinta. Orèng cinta nèka lebur nyebbhut asmana sè ècintai. Nèka napa ènggi? Mabânnya' maca shalawat. Nomer dua, palebur ngèrèng lalampana sè ècintai. Orèng Indonesia, orèng nagghuwân lebur ka artis, ngefan ka sèttong artis, kan ètendhâ kabbhi. Mulai dari gaya rambut, gaya berpakaian, gaya hidupnya. Mon la kadhung-kadhung lebur ka Syahrini, kodhung mon bânnè kodhung Syahrini, ta' ngangghuy, ya kan sapanèka ta' ènggi? Ènggi. Lebur ka Ariel, Ariel lobu'en manjheng noro' manjheng. Ariel antengan, noro' aantengan. Ariel akalongan, akalongan kèya. Ta' andi' pèssè sè èkabelli emmas, makè rantai ka kalong. Dhâri terro padâ'â bân sè èkaleburi. Samè abdhina mon ngako cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, kodhu lebur ngèrèng lalampana Kanjeng Nabi. Mulai dari yang terkecil. Carana sandalan, carana kalambhiyân, panèka. Mon asandalan ngangghuy sè kanan, mokal sè kacèr, akalambhiyân mamaso' sè kanan, mokal sè kacèr, asoroy sè kanan, acokor sè kacèr, maso' ka lem WC sè kacèr, kalowar dhâri WC sè kanan, maso' roma. Ah, nèka. Dhâri mon maso' roma. Ngolok salam. Ènggi napa ènggi? Ènggi mulai jhâ' nganter sè rajâ mon sè kènè' la ta' kalako. Carana dhâ'âr, abâcco ghâllu, ngangghuy sè kanan. Wah, marè sapanèka baca doa mau makan. Allahumma barik lana fima razaqtana faqina adzabannar. Tapè sè biyasa alaksana'aghi panèka bâgiyân na'-kana' TK, mon sè wa-towa ta' endâ'. Èbhâkal na'-kana', ta' ènggi? Ènggi, ghun ana'na tak-gettak, "Mayu, Cong, baca doa mau makan." Embu'en nyaman, bapa' ompa'an. Encan anan, "Sampèyan ma' ta' maca, Bu'?" "Oh, ajârèya du'ana na'-kana'." Lho, èrè kan du'ana na'-kana'. Adâ' pahanan, pas terros dulu, bilâ ta' ènggi, Bu', ghulâ sè towa'a marè ambu adu'a. Nèka contoh yang tidak baik. Ènggi napa ènggi? Ngangghuy ghârighi' tello'. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad mon adhâ'âr ngangghuy ghârighi' tello'. Ènggi. Coba teka' sakalèyan seumur hidup kita harus pernah meniru walaupun satu kali. Ma' lagghu'-lagghu' ketika ètanya'aghi bi' malaèkat andi' jâwâbhân. Bân cinta Kanjeng Nabi. Dâremma carana bân mon ngakan? Pernah bân ngakan ngangghuy ghârighi' tello'? Mon pernah andi' jâwâbhân, ènggi pernah sakalèyan. Kan sapanèka? Ah, mon ta' pernah sama sakalè, ya ta' andi' jâwâbhân, nga'-nganga. Nyoba ketika ngakan è roma, mon parappa'na neng è bakso bârâna, ta' bisa jhâ' ngangghuy ghârighi' tello'. Kok sapanèka? Aduh. Pas kaèl. Dâremma Kanjeng Nabi mon adhâ'âr, 21 kalè. Saompa'an 21 ka. Sampèyan mon alaksana'aghi, mon ta' terasa nanti air mata itu akan mengalir. Begini Rasulullah ketika makan. Asambhung atèna ka Kanjeng Nabi Muhammad. Pas muncul sholawat itu dengan tulus keluar dari dalam atè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nangès sampèyan dhâggi' mon pas setiap perilakuna asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Lah nèka ta' osa amal-ngamallaghi sampèyan, makè terro tapangghiya Kanjeng Nabi nè, terro bânnè ghuna mèmpè, bisa tapangghi la'-mella' kor setiap kehidupan kita kiblatnya ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kan bâdâ lambâ' carèta bâdâ santrè mator ka kèyaè, "Kèyaè, nyabis pamator." "Apa, Cong?" "Abdhina cè' cintana ka Kanjeng Nabi Muhammad. Terros, kèng abdhina ta' toman èrabuin. Abdhina parèngè mal-amalan terro èrabuna Kanjeng Nabi, kadhi ponapa?" "Ta' osa mal-amalan, Cong. Bân mon ghun terro èrabuna Kanjeng Nabi, molè. Dhâggi' dhing para' tèdungnga ngakan ko' kerrèng pabânnya'." Jhâ' ngènom, gitu. Marè ngakan ko' kerrèng, terro sampèyan ampè rabuna Kanjeng Nabi. Hanya cara ta' patè terro, rè. Ngakan ko' kerrèng, makè terro ngènom, jhâ' ngènom. Ongghuwân, yâ, bengko arèya ghi' ghuruna kakè, Cong, yâ, Pak. Ma' molè, ngakan ko' kerrèng ongghu. Marè makè terro ngènom, ta' ngènom. Makè tapeledden pagghun ta' ngènom. Iyâ, kajâ. Makè terro ngènom, ta' ngènom. Aèrra dhi-budhina ngèddhâ kèya. Dhing la ngèddhâ, jhuko' tèdung langsung abhâlândhâs pojhung sobbhu pas acabis ka kèyaèna. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ah, ma' bâ'na, Cong, ma' ghu-lagghu, Cong." "Ta' èngghi, mara-mara toju'." Ah, dhâbuna kèyaè, "Èngghi, Lot, èngghi, Kèyaè." "Anu, Kèyaè, abdhina tor-matora." "Dâremma, Cong, ta' kahajhât amèmpè?" "Ajunan ma' co-ngoco." "Adâremma, amèmpè apa kakè malemma?" "Amèmpè songay bâ'â, Kèyaè, bâ." Amèmpè songay bâ'â. Maksodda ponapa panèka? Iyâ, Cong, bâ'na ma' pas amèmpèya Kanjeng Nabi. Jhâ' rèng bâ'na sè tèdungnga sè paddhâng aèng. Sè paddhâng, artinya bagaimana? Bagaimana kita mau bermimpi baginda Rasul kalau kita tidak pernah memikirkan Kanjeng Nabi Muhammad, kalau kita tidak pernah memikirkan perjuanganna Kanjeng Nabi Muhammad, kalau kita tidak pernah mengikuti cara hidupnya Kanjeng Nabi Muhammad? Na'-kana' lancèng paraban yang sedang dimabuk asmara, congngo', jhâ' rèng kabbhi kèngaè. Ngakanna enga' ka pacarra, ngènomma enga' ka pacarra, sampè' ka lem mèmpèna maso'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Madhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto manabi ta' èrabui bi' Kanjeng Nabi, usah koreksi polè. Benarkah kita cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad? Sudah benarkah cinta kita ka Kanjeng Nabi Muhammad? Tako' cintana bhendher, tapè carana sè sala. Bânnya' orèng nèka cintana bhendher, tapè carana sala. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi sèttong, kita wajib cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad sangat cinta kepada kita. Nomor dua, bukti kecintaanna Kanjeng Nabi ka'dinto dâ' ka kita, sampè' para' sèdhâ sè èpèkkèr bi' Kanjeng Nabi, ka'dinto ummati, ummati, ummati. Ommat nèka jhâ' sampè' terpecah belah. Èngghi napa èngghi? Torè parokon, torè pakompak demi kejayaan, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', as-shalah, sè ètètèpaghi Kanjeng Nabi nèka shalat, jâgâ shalat, jâgâ shalat, shalat, shalat. Nèka para rabu. Karena shalat nèka adalah ikatan yang paling kuat antara kita dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng mon ta' asholat, para rabu, mon ta' asholat, pegghâ' bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Pegghâ' bi' Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar ibnil Khattab radhiyallahu ta'ala anhu pernah è sèttong bâkto toron dâri masjid mèreng Kanjeng Nabi nè molar, sedih Kanjeng Nabi. Begitu sedihnya Kanjeng Nabi, sehingga Sayyidina Umar minder ketika mendengar kekasihnya menangis. "Ya Rasul, apa-napa ajunan ma' molar, ya Rasul? Siapa yang telah membuat engkau bersedih, ya Rasul? Ngèrèng dhâbuwâghi, ya Rasul, pasèra sè maseddhi ajunan?" Wah, minder Sayyidina Umar, peggel juga. Ketika kekasihnya dibuat bersedih nih. "Ngèrèng dhâbuwâghi, ya Rasul, pasèra sè maseddhi ajunan, dhâbuwâghi." Dâremma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Umar, bânnè sapa, Umar, ghi' bhuru bâdâ Malaèkat Jibril akabhâr ka sèngko'. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalata wattaba'us syahawat, fasawfa yalqawna ghayya." Al-ayah, sadaqallahu maulanal adzim, wallahu a'lam bimuradih. Ghi' bhuru Malaèkat Jibril akabhâr ka sèngko' jhâ' bahwa ghu'-lagghu' dâri tang ommat rèya akan muncul sèttong generasi sè cè' ghâmpangnga manyia-nyiakan sholat, bânnè ta' abhâjâng, kèng ènthèng ka bhâjângnga. Ini yang membuat aku bersedih. Dhâddhi, mon bâdâ orèng napa polè sampè' ta' abhâjâng, ghân ènthèng bhâi Kanjeng Nabi sè seddhi. Dhâddhi, ghulâ bi' sampèyan nèka mon terro ta' maseddhiyâ Kanjeng Nabi, iyâ, abhâjâng tepat waktu. Jhâ' sampè' ngènthèngngaghi ka bhâjâng. Dhu, jhâ' mon nenneng terro ngollèya syafa'atta Kanjeng Nabi, terro èkasennengnga Kanjeng Nabi, tapè lakona malolo maseddhi Kanjeng Nabi. Ghârâ-ghârâ nabâng pèssè 50.000 sè dâlla ta' abhâjâng dhuhur, asar dâlla compet, maghrib ta' mèlo, paè pasèttong ka Isya, usolli fardhadh dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i, oplosan lillahi ta'ala. Jhâ' rèng bhâjâng èoplos, iyâ tèlèr odi'na. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ta' lang-lang apa atanè, adhâghâng èyatorè kèng jâgâ shalatta. Tarikus shalah la syafa'ata lah. Orèng sè adhinggallaghi shalat, jangan pernah berharap syafa'atta Kanjeng Nabi. Pegghâ' bi' Kanjeng Nabi Muhammad mon ta' abhâjâng. Karna Kanjeng Nabi nèka ta' ghung-tangghung narèma parènta shalat nè bânnè lèbât Malaèkat Jibril, èdhikanè langsung bi' Ghustè Allah. Nyellang Kanjeng Nabi nèka acabis ka Ghustè Allah. Pas bi' kaulâ bi' sampèyan èthèng-ènthèngngaghi. Èngghi napa èngghi? Ma' ta' seddhi iyâ Kanjeng Nabi. Bu, jhâ' rèng marèpot, Kèyaè. Jhâ' rèng shalat panèka marèpot. Jhâ' rèng arè ghi' ta' ombâr, èpakona shalat sobbhu. Nas-panas arè dhuhur, èpakona shalat dhuhur. Marè dhuhur terro ros-maloros satengnga, èdhikanè polè ashalat asar. Arè ghi' buru compet, èpakona shalat maghrib. Maso' tèdhungnga ghentang istirahat malem, èdhikanè polè èpakona shalat. Nèka bânnè kèng marèpota Allah Ta'ala nè. Nèka kèng dhârina sayangnga Allah ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan, tidak ingin berpisah dengan kita. Èdhikanè malolo, bentuk kecintaanna Allah. Ketika Allah kon-makon nèka adhikanan nèka kèng dhârina cinta, bânnè Allah Ta'ala bhuto ka kita. Nèka bentuk kecintaanna Allah, sopajâ abdhina ajunan ka'dinto ma'lè semma' ka Allah, ma'lè dhâddhi orèng bhâghus. Bilâ bhâghus? Karna Allah punya rencana, kita ka'dinto kelak akan dimasukkan ke sèttong tempat sè bhâghus. Mèlana èpakon dhâddhi orèng bhâghus. Napa tempat sè bhâghus? Sowarghâ. Mon bâdâ bhârâng kennengngan bhâghus, paè-paso'en bhârâng ta' bhâghus, kan ta', menapa ka'issa' ta' akor, èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhu masa' sampèyan andi' kulkas anyar bâdâ calathong èpamaso'a ka dâlem kulkassa? Dhâddhi Allah Ta'ala punya rencana kita itu akan dimasukkan ke surganya. Carana dâ' remma? Èpakona shalat lèma bâkto. Panèka ma'lè dhân kaulâ ajunan dhâddhi orèng napa polè ghi' bisa shalat ka masjid berjamaah. Luar biasa. Nèka dhâ-tandhâna cinta nèka lakar lebur adhikanan. Kèyaè, mon lebur ka santrèna, santrèna èdhikanè malolo. Mon bâdâ santrè panèka ngabulâ ka kèyaè, pas bi' kèyaè ta' èdhikanè sakalè, usaha curiga. Pola kèng cè' ta' paraddhuna engko' ka kèyaè ma' ta' èdhikanè sakalè. Èngghi napa èngghi? Padâna bi' sampèyan, Pa', mon la lebur ka rajina, kan rajina ta' èpanenneng sakalè, èdhikanè malolo. "Lè', napa, Ka'?" "Iyâ, ra." "Napa?" "Iyâ, dânna'." "Napa, Ka'?" "Aghentang," èko. Ma'loman sakonè', "Napang," èko. Kadhâng ghi' soro ko'-nongko', bânnè kèng cermet karo kèng dhârina senneng. Lah, abdhina ajunan ka'dinto èdhikanè nèpakona shalat panèka bânnè kèng cermet Allah Ta'ala, kèng dhârina senneng. "Aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi." Nèka dhâbuna Al-Imam Ibnu Athaillah. Ketika Allah kon-makon nèka bentuk kecintaan Allah. Nèka para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, nyo'on ka Allah Ta'ala, dhu sèrè sè ta' sengka. Mawalè panjhennengngan, makè kèyaè nè sengka bhâjâng. Kèng karna ollè partolonganna Allah. Èngghi napa èngghi? Èngghi, ollè partolonganna Allah èparèngè kellar. Mangkana abâ' ketika èparèngè kellar shalat, sokkorè sakalangkong ka Allah Ta'ala. Nah, kan kellar shalat dhuhur. "Ya Allah, sakalangkong, ya Allah, abdhina èparèngè kellar shalat dhuhur." Ketika dhuhur èsokkorè, èparèngè kellar shalat asar. Asar èsokkorè kellar shalat maghrib èsokkorè kellar shalat isya. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon nè'mat nèka èsokkorè bhâkal ètamba. Kaulâ bi' sampèyan nèka sè asokkor kadhâng mon ghun ngennèng arèsan, mon ghun ngennèng abhâjâng. Wah, ta' asokkor. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi, napa polè abâ' odi' rat-malarat jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Mon sala abâ' odi' malarat, paghi' ta' abhâjâng. Neng è dhunnya nyangsara, neng è akhèrat paghi' nyangsara'a polè. Paghi' nyangsara'a du kalè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bu-ibu nèka kadhâng ampon kal-nakal kèya, bâguni ghun lakè'an makè bu-ibu ampon nakal. Sabhâjâng abi' ta' ngennèng èko. Dâlâ 20 arè pagghun ta' ngennèng. Arèya mèn apa mèncrèt èko. Mon 30 arè kan bânnè emmèn nèka nyamana. Ta' ènggi? Ènggi. Orèng haid nè palèng abit 15 arè. Ollè 15 arè pagghun aghili, iyâ sompet, Bu. Jhâ' bânnya' mangkèn pet-sompet. Bâdâ Softex, bâdâ sè bersayap, bâdâ sè bungkol, ènggi. Ta' kellar mellè Softex makè andhuk sebbit ceccettaghi, padâ. Sè pentèng apa? Sè pentèng abhâjâng, jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Mon bâdâ orèng nèka para rabu ta' abhâjâng, megghâ' hubungan bi' Kanjeng Nabi. Mon pegghâ' hubunganna bi' Kanjeng Nabi, pegghâ' hubunganna bi' Ghustè Allah. Mon pegghâ' hubunganna bi' Allah, jangan pernah berharap memperoleh hidup bahagia. Ta' kèra bahagia, ta' kèra jembhâr odi'na. Mon pegghâ' hubunganna bi' Ghustè Allah, makè la andi'â dhunnya sè bâbâna langngè'. Mon pegghâ' hubunganna bi' Allah, karna sè aparèng jembhâr nèka Allah, bânnè dhunnya. Manossa bisa mellè kasor, tapè ta' bisa mellè ngèddhâ. Berapa banyak orang kaya posang ta' ngèddhâ tèdung, ècapo' panyakèt amnesia. Ènggi napa ènggi? Ènggi. Kasor arghâ 70 juta, ta' bisa ngèddhâ tas kasor. Èpakala tokang bèca è pèngghir lorong, è bâbâna kanaccem, makè ta' akasoran, bâdâ fusu lèbât, ngalakson patang pacenthar, ngalèlè jâhilla. Karna sè bisa aberri' ngèddhâ nèka Allah. Kita kellar mellè majâr masakè', ta' bisa mellè bârâs. Mon orèng nèka bisa mellè bârâs, adâ' carètana orèng sakè', tarètan. Nèka napa ènggi? Ènggi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sè nomer duwâ', mon kita terro ta' pegghâ'â hubungan bi' Kanjeng Nabi, jâgâ amanadda Kanjeng Nabi, bânnè solat sè lèma wakto. Mon bisa, asolat berjamaah ka masjid. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer tello', An-Nisa, An-Nisa, An-Nisa. Kanjeng Nabi matoro' orèng binè', matoro' orèng binè' nèka. Nè èpatoro' ka sèra, èpatoro' ka rèng la. Jâgâ rèng binè', rèng binè' nèka kadhâddhiyânna lakar la ta' nèng dhi tas-attassa, bilu. Dhâri tolang roso' sè bilu. Dhâddhi nèka amanat nèka ka rèng lakè', jâgâ orèng binè'. Karna para rabu, mon rèng binè' nèka budhu, akan melahirkan generasi-generasi sè budhu. Mon rèng binè'en budhu, maka sè bhâkal lahir dhâri orèng binè' panèka generasi-generasi budhu. Mon generasina nèka generasi budhu, bâ, ta' nèng arep 20 taon, 30 taon yang akan datang. Ènggi napa ènggi? Ènggi, la nèka tanggung jawab nèka ada di pundak seorang laki-laki. Bâ' remma rèng lakè' memperlakukan orèng binè', dâ' remma rèng binè', dâ' remma sè dhâddhiyâ rèng bhendher, nèka tanggung jawab orèng lakè'. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Sampè'-sampè' orèng binè' nèka èkoca' tiyangnga naghârâ. Mon rèng binè'en rosak, alamat naghârâ nèka bhâkal Ènggi napa ènggi? Ènggi. Mangkana torè kita bersama-sama sebagai seorang laki-laki, moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èpadhâddhiyâ rèng lakè' ongghu. Amin. Èpadhâddhiyâ rèng lakè' ongghu. Amin. Sè binè' dhâddhiyâ rèng binè' ongghu. Amin. Ènggi, rèng lakè' ongghu nèka rèng lakè' sè bisa ajâgâ binèna, na' potona dhâri kello'na apoy naraka. Nèka lanang sajati. Bânnè rèng lakè' sajati nèka bânnè sè nya'-nyè'-nya'nyè' nampèlèng norkop neddhâ' ka rèng binè', karo bânnè. Karo rèng lakè' karo bânnè rèng lakè' sajati, karo ta' bârâs. Rèng lakè' nèka sajati nèka, mampu membawa, membimbing istrinya dâ' ka jhâlân sowarghâ. Amin, Allahumma. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, amanah dhâri Kanjeng Nabi Muhammad ketika menjelang wafatnya, ka'dinto nomer sèttong, torè ommat jâgâ parokon, nomer duwâ' jâgâ solat, nomer tello' jâgâ orèng binè', jhâ' padhâddhi orèng binè' sè Nah, panèka, mon tello' panèka bisa èjâgâ, fa insyaallah Indonesia akan diselamatkan oleh Allah. Indonesia ke depan akan semakin baik. Amin, Allahumma. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Kèrana ka'dinto sakadâr sè bisa èsampayaghi dâlem kasempatan malem mangkèn ka'dinto. Nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan, kata'asusunan è dâlem tor-mator. Ka'dinto murni kabudhu'na Al-Fakir, manabi bâdâ pamator abdhina sè lerres, ka'dinto mènangka fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ paèmotan dâ' ka abdhina pribadi, dhâddhiyâ asbab hidayah dâ' ka abdhina pribadi bân amanfaat dâ' ka sadhâjâna. Akhiran, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azima li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.